things like that. And you're just like, I want to get back into this game, get back into this run. I'm probably going to open up Dance of Fire and Ice again after this run finishes. 本日、ダンスオブファイアンドアイスというゲームを走らせていただきます、秋津空元と言います。 Alright, and we are live. We have Akikizu Kugen, and on comms, on Japanese comms, we got Iwanan, and I'm Sawayoshi. I'll be your commentator again for the English restream. はい、どうも解説の岩南と申します。よろしくお願いします。 Alright, here first we have to delete all data, and that's at the bottom there. And we start on this with all data deleted. XTX というね、各種譜面の方からプレイしていきます。 Alright, let's start. We're gonna start right away, going up to XTX options, and start on the first input here. And go. We've started. Good luck to the runner. まずはですね、隠しステージである XTX という We can so the category rules do dictate that we can do them in any order. So we're going to start with the most difficult, or thought to be the most difficult, stage options. 非常にね、難しい隠しステージとなっているんですけど、 Right. とある違法コマンドを入力することで、 So options by Frums, creator with several songs in this game. This chart is hard because of this double time segment where the chart itself goes at double speed compared to the song. The song itself is 174 BPM. With this double time, that goes straight up to 348, which is a lot. And you have eighth notes and whatnot in pretty complex patterns. It's not easy. And you think about that, and you realize that eighth notes are at about 11.6 notes per second at this tempo. And you think about that, and you're like, that's definitely not something that you can do with one button. Alright, and I love that at the bottom of the screen here we get told how much rotation we're experiencing. It's originally a V music source song, aka Beat Mania 2DX emulator. Nice. With Frums, I'm not surprised. Fighters 2017 and added into this game. You saw at the end, we can just mash. We can just mash there, and it's completely fine. Alright, heading into XOX, One Forgotten Night, one of my favorite songs in this, by Curry, and 100% any percent does have the ability to skip the tutorials, but we do have to do the speed trial speeds for each song. So we did do 1.0 times, which is enough for options, so we only need to clear that once. XOX, we can unlock the speed trial with the cheat code *4th, *4th. So we'll be doing it at 1.3 times speed. And it's a speedrun. We only need to do this level at 1.0 times, but speed trials, we can play them at whatever speed you want. So we're going to do it as fast as clearable. So we're playing it at 1.3 times, and this is the difficult part. There's these 16th notes, I believe. Yeah. Because One Forgotten Night is 164 BPM, and it's 16th notes of that, which is
very fast. なので、850人っていうと、1秒間にね、14回、叩く必要があるんで、実質、名人の速度が必要となります。 And here we have the 16th note spam. 終了となります。素晴らしい。 Very nice. このステージね、I love the keyboard noises that you can hear from the mic. 押し寄せてくるんで、速度とスタミナとね、リズムキープ能力っていうのが非常に、試される譜面となっております。最後、ここで急激に速度が落ちますんで注意が必要です。 And we finish this chart さあ、XOX 無事クリアです。素晴らしい。 and mash again because we can mash at the end ではですね、 completely fine ここから順当にステージ1から without プレイしていきます。 failing. So 1から6面までは we're gonna keep going. You're into 1X, which is the dance of fire and ice. It's simple. It's pretty much a tutorial level. There's not really much notable about it compared to things like One Forgotten Night or Options, which we have already seen. なんですが、こちら Here's ね the compliment. スピードトライアルになってきますと、なんとね、本チャート上一番難しい譜面になってきます。またね、そちらの方、とんでもない Something interesting about this お楽しみにしててくだ about this さい。 game compared to other games, like I said earlier, missing a tile entirely, being late is just a miss and an instantly filled song. You have to start at the beginning, or if there is one, a checkpoint. You can mistap early to an extent. If you mistap too much into short of a time span, you can overload, but you can't be late past the miss range. Okay, there it is. And you can just mash. It's very cool. Go into 2x. Again, we're skipping all the tutorials because it is 1% any percent. And we're into offbeats. 2x. 結構その外回りと内回りっていうのが交互に、現れます。それによってね、リズムパターンっていうのが変わってきますので、 We see these corners where we have inner corners where it becomes a 90 degree, which is an eighth note, and we see the outside corners, which is a dotted fourth, I believe. And here we have just offbeats, which is where the song title comes from, the level title comes from, where it's only offbeats, where we go up and down vertical, which is offbeats here. そのリズムに合わせてしっかり叩くという意識づけをしていくといいかなというふうに思います。 Alright. さあ、2面無事クリアとなります。 Go back to the level select, and we can press 1, 2, 3, 4, 5, and 6 for fast travel. And we can also press 0 to swap paths or islands. There's the top path, bottom path, the hidden island, and the challenge island, which are what's important here. We're on to 3x, the wind-up. A bit more of a rock song. And we have this wind-up here, which is not an easy rhythm to think about. Compared to 1x and 2x, this is a much more difficult song. Alright. I love how this is like right, all notes right next to each other. 次はですね、ステージ4のラブレターです。 We're into 4x. 85と Looks like the game mod, looks like the mainstream audio is a bit louder now. ただですね、見ていただいたらちょっと斜めの love letter. タイルが出てると思うんですけど、こちらね、新しい形で This is a slower level. We saw so far we've seen 174, 164, 150, 160, and 180 BPM. This one is much slower at 85 BPM. So this is new. We have these spin tiles, or swap tiles. I have to know what they're actually called. Right here we swap which side which side the planet starts spinning on.
60度の正 We 三 also 角 see 形 these となっておりまして、 triangles, which are 3連符の 12th いわゆる notes, 3連符って言われるリズムですねとなっております。 which are triplets. And that's で、ちょっとこの definitely ゲ a ーム bit の of an 判定の bit 話なんで of す a けど、 challenge to hit as 7 well. 種類、ございまして、 So そのうちですね、 speed 押すのが早すぎる downs ときに出 here, るトゥーレイトと、もう全く押せなかった speed 時 down に出る、 snails, and the rabbits are speed ごめんなさい、 ups. 押すのが早すぎるトゥーアーリーと、遅すぎるトゥーレイトっていうのがありまして、連続でトゥーアーリーを出してしまう、または、トゥーレイトが出た時点でミスと、なってしまいますんで、正しく叩くっていうのはもう本当に This one 求め has られる、 also ゲームとなって these おります。 dotted eights, I つまり believe they フ are. ルコン前提になるわけなんですそうよね。そうなんですね。 These おかしいですよ inner ね、このゲームの難易度。 inner corners again make the beats shorter. Outer こちらの corners ステ make ージね them 結構ゆっ longer. くりめなんで、 This スピ level ー has ド a トライア lot ルが of 見ものですよね。 inner corners. さあ、無事クリアとなりま And す。 that's 次は 4x ですね、ス complete. テージ5面、ミッドナイト On ト to レインという 5x 楽 Midnight 曲で、 Train. BPM は170で進行 You して can い already きます。 tell. この It's ステージはです it's ね、 double the 今まで speed と of 結構ガラッ love と変わ letter ってジャジー BPM な wise. 楽 And it's 曲 also で、 a 跳ね somewhat リズム jazzy が swing 特徴 beat, 的な which is 譜面 very とな cool. っております。基本的にね、このようなジャズ調の曲っていうのは、We have 120度進 these 行 offbeats といって、 on the 綺 on 麗 the に見てもね、 angled 非 notes. 常に気持ちがいい、形となっております。ただですね、こういった跳ねリズムに関しては、 And these 60 degrees 結構ね、リ angles ズム感っていうのが試される、 and 30 degree 部分があります。 60 120 degree で、 angles. We 速い have テ a ンポ lot を of 維 these 持しな here. がら、こういった斜めのところを処理するっていうのが結構難しいの And, と、 and あと今 it's の also interesting the time signature here, which is 5/4. この待てが It's ね、 going to なかなか become できないんですよ。 difficult later こ on この部 with 分 the とか time 一番 trials. 難しい形となって We おります。 also see, I love the background in this あ level, あいっ the たひし形 train とか、 running in ね、 the いやらしい background 配置をしてくるんで、 in ちょっと in 注意が the 必要なステージです。 sunset さあ、無事 or ク the リア。 sunrise. さあ、6面です。楽曲はパルスで、 Into BPM は175となって 6x おります。 pulse. ここは実質 I 中 believe ボ this スス one's テージ only み unlocked たいな after 感じで、 beating 今までと比べてね、 1x 段 through 違いに難しいです。 5x. クリアすることで、一応ね、 Compared to スピードトライアル anything といくつかの Up 確 to 定譜面っていう here, のが within 1 to 5x, it's で、まずこの much ステージの it's 難所一つ目、 significantly こ more の四角形 difficult. の複合地帯ですね。 It's somewhat of a 結構ね、もう boss その song. リズムがややこしい、 If you're リズムしてま if して、 you're かなりね、familiar 目 with 押し that でも concept 難 from しい other 場所となっております。 rhythm games. ここ7拍子なんですよ Boss ね。そう song. それがね、マジで打ちにくいですよね。 It's この also 7拍子と a 4拍子混ぜてくるんで 7/4 そういうところが I もう believe, 非常に or 難所となっており 7/8 ましてですね、次の、難所がこの time signature, 階段地帯 which is 2回あるんですけ hard ど、 as 1 well. 回目の階段と2回目の階段でリズムが違うんですよ。 Here we リズ go ムパタ into ーンが 4/4 めちゃく for ちゃいや a らしい little のと bit. なぜか2回目に回るカメラ。意味がわかりません。 Camera さあ、 spins. カタツムリで、ここが休憩地帯となっておりまして、 Significantly harder than 今は anything です we've ね、ちょっと seen 旧 so バージョンで far. プレイしてるんですけど、今のバージョンですと、ここにチェックポイントがありますんで、And yeah, ちょっとだけ、 here ちょっとだけ actually, 優しいかなと。 in an update, 優しさが they 出 added てきてます。 checkpoints. そして、3つ Though 目はです in ね、 it こ for の this 立ち上り地 category, 帯 we ですね。 have to play on an older 横 version. 移動でもただでさえややこしいのに、こういう But 縦 if 移動 you're っていうの playing が出てくる casually, とめちゃくちゃ見 you'll づらい have ん a で、 checkpoint here かな that り you こ can こで、 use, which is 苦 very 渋舐め nice. させられた方多いんじゃないかなと思います。で、この後は3面で、 Here, near the end here, we have the wind-up pattern from 3x, 意外とね、 which I like 見せるん that ですけど、 they ここの場 reference 所 that here. このステージね、結構積ん I だ love 人と this か、 background too. 異常な思考回数でクリアした方っていうのが結構ね、いらっしゃるかと思います。ちなみに参考程度なんですけど、僕はね、600回、こちら、頑張って、クリアしました。初めての時は。そのぐらい、難しいステージとなっております。さあ、 And 問題 we're なく getting into ク the リア end となり here ます。素晴らしい。 and mash at the end. さあ、ここからです、 Very 皆 good. さん。スピードトライアルのお時 And 間です。 here we go. まずは This 1 is 面 where 4 it's 倍速でプレイ interesting. していきます。 Starting with このゲームのね、 with Dance of Fire and も Ice. う使用上、 Speed 速くなればなる trials. ほど判定っていうのはね、めちゃくちゃ You 厳しくなってき can ます。この you 4 can 倍 set 速の場合 speed です trial ね、 speeds 大体ね、約 to anything you プラマイ want 30ミリセック as 外れ long た as 時 it's 点 a でミスです。 multiple of 1.1なんで、 times. 精 So 度 we're と gonna 速 play さが at 要 4 求され times るっていう speed. もうめちゃくちゃな難易度となってきます。しかも It's a matter of like, well, why would you do this? こちらね、 But おっと、
it's like it's very difficult. But the higher multiplier you use, the faster it is clearing the level. So you want to clear it at as high of a multiplier as possible. For reference, 4.0 times, missing right at the end there. Yeah, here, 4.0 times. The original song's at 150 BPM, so multiply that by 4. We're playing this at 600 BPM, which isn't something that you hear. Something that you hear in rhythm games, even in rhythm games outside of like Camellia songs. And there it is. We cleared that, and we were into offbeat again, 3 times speed. Originally 160 BPM, so this is still 480. We're not going to really see 4 times speed again, but we're going to see things like 3 times speed pretty frequently in the rest of this run. Right, the windup again. 2.5 times. Again, that rock song, 180 BPM originally, so multiply that by 2.5x, and you get 450 BPM, almost as fast as 2x still. Very fast again. Very good. Okay, 4x, we're gonna play this at 4.5. At 4.5, this song's slow to begin with, so 4.5x, it's pretty much not music at this point. I'm sorry to who made this, but 4.5x, and it becomes like very iffy whether it's actually musical or not. In 5x Midnight Train, and we're gonna do this one again at 2.5x. Again, these offbeats difficult here. Almost, I believe so, if not higher, somewhere around there though. 283 BPM. We did see 600 for 1x. On the pulse, again, 2.5 times. 175 originally, so about 438 BPM, which is fast, especially with this, with these patterns that you have to hit. It slows down a little bit. That's the first half done. Okay, second half. Missing here is scary because if you miss here, it's a speed trial, and speed trials don't have checkpoints, so you start at the beginning again. And that's very long. With this very long chart, you're gonna mess up, and then you have to lose all that time. And there it is, the overloading. You have to start again at the beginning. All right, heading through pulse again. And there was that overload, mistapping way too much. But I believe that was less of tapping early way too many times, but just missing and then tapping to try to get back onto rhythm, and then getting an overload based off that. Yeah, 95%. I believe last time I saw them run an event, they said that anything past like 90% deaths are very like soul crushing, and then we got a 95% here. Again into the second half. Hopefully we clear this time. Nice. And then mash at the end. Right, on to BX. Thank you for playing my game. Which is back to normal speed. The speed trial here, I believe, is only 1.0x, so we only have to clear it once at 1.0x. It's 150 BPM, but we see this here.
and it まあ、形自体はね、 immediately 結構 goes シンプルなん double ですけど、 time まあ、 goes up to 150 300 BPM BPM, の which is 8部で very ずっと fast. 進行していくんで、まあ、速度300、四角形は600の速度 It's となっております。 basically 300このゲームね BPM. 公式が指1本でできるゲームと言ってるんですけど、 I'd like to remind ま you, あ、四角形の BPM the developers say 600 you can なん play で this すよね。 game, 600って1秒間に10回 you can play this game with 押せと one いうことなん finger. です。 It's a まあ、 one できるのは finger ね、 rhythm も game. う某名人か、 A one まあ button 某 rhythm game 真剣 rather. の継承者ぐらいじゃないかなと思います。まあね、連打力 This is like に自信 barely がある doable with one 方や finger. まあ某 And it's 真 like 剣の not 継承者の方はね、ぜひ something この that ゲ you'd ーム want to be 指 doing 一本 as a でプレイ rhythm してみて game. ください。 And there we go. さあ、 And here we get 7面を into プレイして guest いきます tracks, こちらね、Spin to Win とい where う、楽曲で、 these are カデンス created 平さん not の、 by the 楽曲 developers となっております。 or someone that BPM they は160です。 specifically で asked to こ make ちら the のステー song. ジからね、結構 This 歌が one, 鍛えるっていうの 7X, が Spin 2 Wins 演 by 出するようになってき Cadence ます。 Hira. It's very で、 nice まあ song, 渦 nice, 巻きがなく easy て song も to 結構 listen ね、 to. It's そ chill. の外回り内回り But っ it's ていうのが complex. 頻繁に、 I like it. 切り替わって出現してきますんで、結構ね、プレイヤーの脳みそ From を here on, I'll 混乱させ probably てく be a るステ little ー bit ジとなって quieter おります。 just to be able to listen to everything. で、この外回りの時のこの待て、 It's これ very がね、め nice ちゃくちゃ song. 難しいんですよ。このゲーム、待てを極めれば、まあ、 A 大 lot of 抵の these 譜面はクリア songs, できる。 first ま off, あ、そんな I 感じの believe ゲームになっております。まず the 皆さん、重要なのは待 Atify てです。 OST is こう on ね、 Steam 早 for く押 people しす that ぎちゃう want ことがあ that. りますんで。 And you can also find it on 注意が必要です。 places like SoundCloud まあ、 or 楽曲自体ね、 YouTube. 結構可愛らしい楽曲で、またね、エフェク Official トも uploads, 結構可愛らしい which 猫 is ちゃ very ん、 nice. 出てきてね、 I まあ、す love ごい the 癒される、 effects 譜面 here か as な well. と思います。 Little kitties on TVs and whatnot. そしてここ、ラストスパートだけちょっとリズムが違うんですよね。ここがかなりミスりやすいところ。 A bit difficult, 最後にこういう形を入れてくるのは pattern at the 本 very 当に end. いやらしいです。最 These 低ですね、 spins この on the outside. Match to the end. さあ、 And now 次 to は the 7 speed 面の trial, スピード where トライ we アル play 2.5 this 倍 at 速でプレイしていきま 2.5 す。 times. まあね、 Originally 可愛らしい猫ちゃんだったのが 160. もう猫の化け物に、見えてしまう速度に、なっていきま Those すね。 cute kitties are becoming まあ、ゆっくりの時はね、 monster ある cats 程 at 度 this 目押し point. で押せるんですよ、このステージ。なんですけど、 400この BPM 速度域になってくると、もう at 完 this 璧 speed. にね、リズム覚えて押していく必要があります。 And you kind of need to like memorize at this で、まあ、 point. 特にね at、this 速度 speed. が上がれば上がるほど、この外回りっていうの Again, も as a 牙 reminder, を you むいて can きますの play で、 speed trials at any speed you want. 何十 So 回も何十回何百回も覚えましょう。プレイして覚えましょう。素晴らしい。 you can do a lot of them very fast and very good. And on to 次に、8面で 8X, す。 Jungle City. 楽曲はジャングルシティで BPM は、200 Very と jazzy. なっております。こちらね、公式のフィズドさんの、 This is 作曲された one of 楽曲 my です。で、ハネリズム one of my 第2弾の譜面 favorite と tracks in な this って game お as りまして well. ですね、Very もう good. 非常におしゃれなビートが、聴いてて気持ちいい楽曲となっております。で、まあ、基本的にね、 It 形 is 自体は swing, so we're 5 going 面 to で be できたものの seeing 復習っていうの these が多いんですけど、 60, まあ、 120 5面よ degree り速い BPM と angles here, which are 300 difficult と to hit 60度の組み合わせっていうの sometimes. が結構頻繁に出てくるんで注意が必要です。で、ここから、新しい形の六角形が、出てき And ま we す。 see for the この first time 形 these はね、 hexagon 120度 shapes, 6回押すという、 which 形とな are っておりまして、 which are まあ、直線から I 六角形 believe になると、まあ、ちょっ fourth と note ね、リズム triplets. 速度が変わりますんで、ここミスりやすいポイントです。 Yeah. さあ、ここからね、強制目隠しゾーン And と、 here, 突入なります。 the chart, まあ譜面が the ね、 the 3 track ビート comes から up as 入 you're ってくる playing 感 it, じでですね、まあ、 which 完 is 全初見殺しとなっておりまして、 hard まあ、こちらの when ステー you're ジね、 playing for the まあ、初 first 見プレイで time. クリアされている方は一人も見たことありません。そのぐらいね、もう運営のいやらしさっていうのが、出てるバージョ You can buy ン the となってお OC, り yeah. ます。 I think it is on さあ、 Steam, 六角形を and 処理して、 you might be able to buy it elsewhere as well. ここから and ラ it's ストス very パート good, ですね、 so この坂から。 recommend it. 結構この坂も We ま head た up いや here ら with しく last て、 spurt. このひし And it's 形 all 3 off つですね、 beats. かなり、ミスりやすいです。だからまあ、本当に最後にこういうのを持ってくるのはやめてほしいですね。 It is on Steam. おっ Nice. と、よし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 。 Real quick. Test it out real quick. We got a 8 little 面の mic スピードトライア feedback. ルでこちら2倍速でプレイしていきます。 And まあ、BPM は we're ね、 going to the まあ、400 8x となりまし speed て、 trial. 角 We're の going 部 to 分 go なんて 2x 角 speed, の部分 2 times については speed. もう Originally 高速な 200 入力が必 BPM. 要となってきます。 So, まあ、初めの方でもね、 400 again. スピードトライアル 2 in a row speed trials at 400 BPM. And this one is at 400 BPM. It has swing rhythms. It has triplets. It's not easy. これをずっとね、
50分1時間の間集中力を切らさず打っていかなくちゃいけないんで非常に厳しい、RTA となっております。そして、ここからですねラストスパート、ここのひし形がよし素晴らしい。 Very good. あそこの First try. あそこのひし形がね結構ミスりやすいポイント Alright, でありますね。 going into 9x here, 最後に Classic Pursuit by, さあ、救命は I ね、クラシッ believe クパー I スってい believe う the pronunciation for シズ their ミッ name クス is さんの楽曲で Seismics. BPM は140 CYSMIX. で、タイルの形状なんですけど、Uh, この this ステージ is で the 初めて first, 出てくる、この島町み the たいな first kind of 形、45度の角 track 度 where と we なって see おりましてです these ね、 16th notes on the 瞬 track 間的 itself. に16分のリズムを打つ形となっております。 Outside of things like 聞いてもら options. ったら分かりタッ which we タラッ saw タっていう earlier. そういう感じのリズムパターンとなっております。 And these 個人的 these な話なんですけ 16th ど、rhythms こういう are リズム very パターンめ difficult ちゃくちゃ好きです。 personally. すごく聞いてて気持ちいい They're です、 cool, but I have trouble with them playing them. さあ、坂を下りまして、地 Go 味にね、 down この on 坂 these のところとか offbeats. リズム難になってますので注意が必要です。 These さあ、こちらも these リズム loops ナ as ンバ well ーと difficult. 130度から90度、90度、135 Of 度 course, it's a rhythm という game. ような形 All と of its music なっ is ておりまして、 great. 結構ね、早く押しがちなん Again, で all 注意 on が必要です。 soundtrack 最 purchasable on 初の Steam. パートのようなリズムを処理していきます。 The rhythms here with the 16ths and whatnot is この difficult, 譜面ね、結構 but エフェクト speed-wise is を取って actually ま not して too まあ bad. 見ていた It's だけるようにね only ユーフォー 140にタイルが BPM ねこうアブダクションされていくという compared to the すごいね、 400 and 凝った whatnot 作 we've りとな been っておりまし doing て so far. 見て楽しい、聞いて It's 楽しい、 pretty tame. 叩いて楽しい、素晴らしい、すべての要 Yeah, 素 this が揃った譜面 track's となっております。 fun listening ク to リ it, アです。 fun playing it, and also fun just さ watching あ it being played. スピードトライアルは And 2.3 we 倍速 see でプ it レイして at いきます。 2.3 まあ、 times ユーフォー speed. 君もね、あまりの球の速さに困 A 惑 little bit 間違 slower, いないでしょ but う。 these 一応ね、このゲーム、速くなればなるほど、 with ちょ these っとね、 16ths. 暗密処理っていうのも、可能となっていきます。45度の部分っていうのは、まあ、進行している速度の、まあ、実質4倍で打つ必要があります。まあ、2.3 倍速だと、まあ、322bpm となりますので、 Something interesting 45度の部分 is 瞬間 the 1288bpm という 16ths. 風になります。これはね、 16ths. 瞬間的に秒間 very difficult. 22キーを、 And 打つという、おっと、珍しい。珍しい。 Oh, かなり finish 珍しいミスです。 missing right near the end of that level. You end up そうですね、まあ、この having 部分ですね、 these 瞬間 tracks where 1288bpm を sometimes しております these まあ these 同時で 16ths ね、そ are の just difficult そ to のレ press ベルの even 速 with さになってくる 2  と、まあ、 fingers. 2個同乗システムもパーフェクト So 圏内なんで、そうやって暗密処理するっていう So のも you can 一つの just 手かなと what you can do is what a lot of people do is you can take two let's say you have your fingers on ASDF やはりね、 and まあ、こういった then リズムナン and バー then トっていうのは JKL 速くなればな and るほど semicolon on the keyboard. おっと Oh, and we missed it near the end again, 76%. You can press, let's say J and K at the same time, or just a bit こ apart, ちらのステージはね、まあ、 so スピードトライ you アル can 普段 get ねめちゃ two くちゃ安定して on the 走ら same hand. 走られてるんで、かなり珍しい You get two 技術 inputs on で the すね same hand. It's basically like hitting twice. And I forget what they're called, but it's pretty common, especially in custom charts. You see it pretty commonly. 素晴らしいですね、本当に。リズム感がとてつもないです。 And there you probably saw, heard those double hits on one hand. で、終了となります。素晴らしい。 Very good. Clearing 9x classic pursuit. And on to 次はです 10x ね、 Butterfly 10面で Planet バ by タフライ Ria. プラネットという、リアさんの楽曲となっており Again, ます。 kind of bright jazz song. 210で、5面や8面のようなハネリズムが特徴的な、楽曲となっております。かなりね、聴いていて、 This 心地 one よい楽 is 曲ではあり around ますが、 210 難易度に BPM, 関しては the fastest 全譜面の中でもかな original り上位に BPM 位置します。速度も速く、結 that 構ね、 we've seen し so にくい far. リズムパターンというのが多く、存在します。 This track's a bit difficult. This chart's a bit difficult because we have these まあこのステージね、ちょっと these 最初に、 straight 見た時はね、 straight ガラケーの eighths 某自転車ゲーム、 patterns 思い出してね as well すごく as 懐かしい these 気持ちになったのを覚えてます。
as well as these swing patterns さあここからですね、 mixed これ in, 八角形 so の it's hard 形 to となっ hit ており those, ます。 especially when you're going こ for の八角形の部分がです perfects. ね、なかなかに癖のあるリズムで、 Getting all はい、 perfects in a 内回り level 135度のリズム leads となっ to て a 慣れ pure るまでね、 perfect, かなり時間がかかるタイルとなっております。でこの and 八角形を処理 there した is a 後 speedrun のこのカタツム category リ、めちゃ for くちゃいやらしいです。 all pure か perfects なり on ね、こ every の main カタツム level リに惑わさ on れてやられ 100% た as 方多 well. いんじゃないかなと思います。そしてこのウサギもまたいやらしいと。まあ And we すごく speed up ね、 again. もう I love the 聞いてて気持 backgrounds ちいいんですけ again. ど、なかな We かに have ね、苦 the 行なんで、 bicyclist まあ、何度も down 何度もプレイして there 心 in 折れ with the ず city in the 頑張ってく background. ださい。 Very good. And on to the speed さあ trial. こちらのステージ、 Go up 2 to 倍速で 2  プレイ times していきま speed. す。本来 RT はですね、この10面からっていうのが非常に難しくなっていきます。これまでもね、 And in 結構ね、難しいの speedrunning, っていうのはあ this った is んです where けど、 things become difficult because there's difficult patterns. まあ We're playing this 10面 chart からは at ですね、まあ通常速度でも 420 結構 BPM 難しい with 譜面 these っていうの swing が patterns 多くな and ってい straight きま patterns す。 mixed in. そういった譜面ですと、まあ、結構ね、特殊な処理っていうのが必要になったりとか、連打力、リズム力っていうのが試される譜面となっていきます。 Because it is a rhythm game, you do need a very good sense of rhythm, especially as it gets faster. As it gets faster, the timing windows get stricter. よ So し素晴らしい。 you really need to try. この八角形が to め play ちゃくちゃ well. 難しいんで、最後はね、5面のと同じような形処理してクリアです。素晴らしい。 Very good. Nice. And on to 11X 次は Heracles 11 by ユウさん by の You, ヘラクレスという楽 which 曲で is BPM one of は my193となって I おり think it ます。 is my favorite まあ track 私 in が this ね、 game. ネットで、3人に聞き込み調査した結果、3人ともね、この楽曲が一番好きだということでしたんで、Apparently, I'm listening to the commentary right now. 言えるでしょう。はい。 The commentator まあね、こちらのス asked テージなんです online けど、 to 3 people what their favorite song was in this game, and 3 people said this song. まあですけども、 And I 結構 agree, ね、これ it's ま my でに favorite 習 as っ well. た形っていうのが多くなっております。 It's a bit of an EDM song, which is very cool. ここ下に降りていくんですけど、この部 And 分 we が have ね、 a 結構 we have 作りやすい a ポイントとなっており beat ます。 drop here, さあここからね、こ and の we 部 see 分、 these 六角 triplet 形なんですけ patterns. ど、 A まあ bit リズム difficult が to ね、 hit, 結構 but 独特ではあるんですけど、譜面のエフェクト not と super hard この once you タイルの音 learn 当てっていう it. のが非常に気持ちいいですね。でまあこのステージの特徴なんですけど、 This まあ song ボス is 戦をね actually 意識した in ステージ the となっておりまして、 in 後ろの the ね、Mustache でかい collab リズム that に this タイ game ル did, which is 攻 pretty 撃し cool. ています。 This 最初にね、 game is プレイした collabed with 各譜 Mustache. 面だったりとか、 Heracles まあ is 9面 in that game as UFO の well as まあこういったね、譜面とか one を使った other song, which 遊び is 心っていうの added が to ね、 both すごくいい games ゲ simultaneously, ームとなっております。 which is cool. And we also have 2 other Mustache songs in さあ Addify as ここから well, まあ四角形地 which 帯を are added in an update and aren't included in the この 100% 後です speedrun. ね、この譜面の最難関パートとなります。 And here we come into the hard part of this track. この形なんですけど、ここですね、ここが非常に難しいリズムとなっております。まあ、宇宙 This 戦 rhythm is 艦 just 隊っていう s- 名前の compl- 形となってるんで complex すけど、まあ、四角形の中に and ね、 difficult. 135度が入ってるんで結構難しいです。その後 And に the こ pattern の changes ちょっと again here. リズムの違う四角形を処理してクリアとなります。ここがね、 And もう very good. 最後に来るんで、すごく挫折しやすいポイントとなっております。 And into this speed trial here. Going to play it at 2 times speed. さあ11面のスピードトライアル We're currently も at ちろん2倍速でプレイしています。 193 BPM, so we're 速い速 raising 度 it up かつ to ね、複雑形状っていうのが多いので、まあ、2倍386. 速ともなるとかなりの高難易度となってきます。 So again, getting into that 特にこのね、 low, that high 300s, low 400s range on the BPM with these patterns is not something easy. でまあ、この六角形地帯なんですけど、まあ、個人的意見としては速い方が打ちやすいような気がします。This track, somewhat imagining a boss fight against this mouse in the background, this king mouse, king rat in the background, as they suck up all the track behind you, and misses at the very end. やはり宇宙艦隊非常に難しいですね。
These, I believe they're called spaceship patterns. Difficult to hit, which are shown at the end. そりゃまあ2倍速にしたらさらに難しいですね。あんまりその宇宙戦艦隊のところはですね、あんまり見ない、リズムパターンとなってますんで、本当にね癖が強くて。Heading into the second half, into the main chorus of the chorus, if you can call it that, into this part of the song, and he's coming up on those spaceships again. We'll see if we can hit those this time. Here we go. First set. Second set, very good. And on to a bit easier pattern. And clear. Clear on 2 times speed. I've never cleared... by the way, just as a point of reference, I have never cleared these. I feel like I'm pretty good at fight. Not as good as Kugen, but pretty good. I've never cleared these songs at this speed before. I mean, you can clear these at these speeds blindfolded, so I'm like, wow, you're pretty good at this game. On to 12x Artificial Chariot by Ria, which is the first, which is again more 16th notes. We have these triangles here, these right triangles, which are 16th notes. The last main level, the last main world in this game, past here we get into extras, which are still main game content. One thing that I'd like to mention is there is a custom charts team. There's a custom charting team, Team Vega, who has made level remakes for, I believe, everything from 1x to 6x, BX, as well as 7x, 8x, 9, 7x, 8x, 9x, 10x, 11x, 12x, and XHX, which is very cool. You can get those custom packs. There's Volume 1 and Volume 2 on the Steam Workshop if you get this game on Steam. If you've completed the main game and you're looking for some good content on the on like somewhat of an extension of the main game content, then it's very cool. It has remixes of the songs as well, which is very nice. ですので、全てね三角形は左手で3キー、押して処理をすると、パターン化して、打っています。And here we see 16th at 2 times speed. Very fast, so you kind of have to use that 2 key pattern. Looks like Kugen's using 3 key pattern, which is using left hand 3 keys SDF to hit those, which is very hard. And we're into the extra stages here, with first off XFX, which is Third Wave Flip Flop, by Gustav Filibuste, I believe. Something along those lines. I'm absolutely sorry for butchering that creator's name. We have very odd time signatures, and lots of camera movements and very odd patterns. So not a hard one, not a super hard one, but not an easy one either. Right here we have very quickly changing patterns. Apparently, Japanese, I'm listening to the commentary again, Japanese people are worse at knowing and hitting like offbeats, which I find interesting, than other people around the world. So who knows, we might have an advantage in hitting offbeats. Speed trial XFX at 2 times speed, originally 192 BPM, so it's 384. Again, that low 300, the high 300 rather, low 400 range.
which is where we usually end up. でこのステージね、And with 内回 this りと外回 pattern, りっていうのがもうすごく、入り乱れて、出現してくるんで、そういった部分で、まあ、少しでもね、打つのが遅れたり Alright. 速くなってしまうと、 Again, リズム coming が up on 崩 the れて、 end, ミスとなってしまいますの or で、 the same まあ、注意 pattern が as 必 the 要です。 start. さあ、素晴らしい。無事クリアです。 Very good. Okay, 次は、 on to XCX XCX. フラムスさんのクレジットという、 XCX 楽曲プレイして credits いきます。 from Frums, BPM は179となっております。 which まあ is こちらの楽曲ね、 very まあ cool. 結構 I like い it. ろんな、まあ、 It's 音ゲーに、まあ、収録されている楽曲 it's like で not し the て、 type of まあ、 music 知っ that I てる listen 方 to か usually, な but り it's 多いん very じゃない cool. かなというふうに思い Very ます。 good and まあ pretty さすがフラムスさん simple ですね。 pattern to リズ begin ム with. 感めちゃくちゃ問われる The 譜面となっております。 the track just like shows up as you're playing, which is cool. We also have these looping ここのね patterns, ちょっと which we haven't seen 大きな before. 大 We 回りの have 四角 this 形はちょっとね big 独特なリズ square ムとなってますんで、 where we 注意が go 必要 around です。 twice. ただまあ形自体はね結構 You シ see ンプ this ル as なんで、 well. まあ、何度かやれば覚えれるかな、 Mhm. 覚えれるかなとは思うんですけど、 Credits. ここからです Yeah, ね it is めちゃくちゃ from 難しいです。 聞いていただいたらわかるように yeah, もうリズムがね 2015 め submission ち for ゃくちゃ Beatmania. 変なリズ I ムし believe ます。 that is BMS BOF 超ねリズム 2015 難所とな submission. っておりまして、しかもここからそのリズムに四角が入ってくると。 With Frums, again, that first これで track ど that う we だって played, いうような、Options, 譜面となって another おり similar ます。 one, another similar で、こ situation のリズム難 where it was 超リズ ported ム難 into パートを this クリア game しますと、最初と、同じ into 形を the 処理し end, てクリアと、なります。 where we see this same pattern again 8 times. 結構ね、この2つ無理とかの部分で油断してねやられちゃうことっていうのが多いんで、まあ、注意して最後まで、プレイしましょう。 Yeah, credits is also a part of this. I don't さあ、 know XCX の if スピードトライアル they have となって anything いきま else, す。 but こちらもね2倍速です yeah, ね。 at プレイして least いきます。 options and credits. この速度となるとね、もうこの最初のところからめちゃくちゃ難しいです。 Credits で先ほど originally 使った around こういうね緩急と、 89.5 まあ、外回り BPM. 内回りの複合 If you take it double time, it's ちょっとね慣れるまでに時間がかかっちゃう部分にな179, ってきます。 I believe. そしてここ So ですね。 double that, こ and の you ね get effectively もうリズム難パート、えぐいの一言ですよね。 378 or 358, which is very fast. 素晴らしい。このねリズム難パート、 Very good. 通常速度でもね押すの難しいのに、まあ、速くなればねその分 Getting やっぱり into 難 the 易度 end っていうのは here. バック上がりしてきますんで。 Good. でちょっと Into the 次の last ステージ three ガンのフラッシュ levels があるん here. で、まあ、結構きついフラッシュなんでね、注意が必要です。 XHX Final Hope by こちら Ria. ね Again, one of my top 3 XHX というステージで songs. リアさんのファイナル It's ホ a ープ very というステージ somewhat です。 snowy まあ、全ステージの中でもね、結構 wintry 上位難度のステージとなっておりまして、 landscape. ステージが長い。またね、which I like. 220と、 Very 結 fitting. 構ね、 It's 速い late となっております。 December さらに、 now. まあ、このようにね、結構複雑な四 Snowy, 角形 rainy-ish. のリズムと、あと60度系のね、リズムっていうのが、織り交ざって出てきます。このひし形とかですね。 Goes into で、 into それを打って swing るとね、まあ、途 rhythms 中でね、 sometimes, わからなくなるんですよ、リズム and が。 you can get かなり confused ね、ここのパー sometimes ト難しい部分となっております。 with そしてこの with 外回り straight 四角形からの eighths 内 and 回り六 swing 角 patterns going こ through. こがね、 And もう here we か go. なり We 難 have しい the です。 straight ただ、そ fourths こを処理してしまうと、 which まあ is 今みたいに just チェックポイントが、ございますので、初見プレイの時はね、 going そのチェックポイントをしっかり使ってプレイしていきましょう。 and here we see these straight fourths again, but this time もう譜面が the 何 track も見 just えません。意味 hides. がわかりません。まあリズム結構 We ね have no まあ clue 普通だったん why ですけど、 they thought まあ this 視 was a 覚 good 情報 idea, がないとね、 but they そのリズム they キープ hide って the いうのも track, 難しくなってきます。 and まあ we 実は just ね、 we 設定で just タイ have ミ to ング hit っていうのが at 可視 least 化 it's できるん straight で、 fourths, それ and を we 見る know と that's 簡 straight 単とい fourths, う so まあ it's 裏 not 技があります。 super そ hard. して It's そ a のリズ very ムキープ simple からのこの pattern. 60度マジで難しいです。ここ最難関パートと、なっております。まあ私も何回も駆られました、これね。ここちょっと涙が出そうなぐらい Yeah, 頑張りま very した hard patterns here. Very hard patterns, and I feel like I heard Gugen saying, yeah, these are hard patterns, while he was doing the hard patterns. You usually don't have the time to say those things when you're playing a rhythm game, much less speedrunning one. Alright, onto the speed trial. Somewhat more tame. 1.5 times this time.
the original chart is already 220 BPM, so 1.5 times already brings it up to 330 BPM. We don't have space for our visual effects. Let's hide the track for it. It gives more space. ということでね、RTA In Japan さんではね、で発生した、収益っていうのはね、すべて国境なき医師団様に、寄付されます。皆さんのね、寄付が I'm going through the straightforward part, and here again hides the track for the visual effects. We do get to see the accuracy, whether it's a perfect, early perfect, late perfect, late, early, so we can use that as a sort of something to look for to see whether we're on beat or need to adjust a little bit. 結構ねミスってしまいやすいパートとなってしまいますので、注意が必要です。さあ、素晴らしい続くリアとなります。Alright, and that's final hope done. 残すは2曲で And す。 on to PAX, Distance by Meganeko, which is a collab track with Project Arrhythmia. このステージはですね、2分55秒と And we see our first use of these mid-spin notes, where the planets don't latch on to the notes and just go past them. And you do need to hit these, or else you do not, or else it becomes a miss. Yep, they're talking about mid-spins just right now. This lower track, from what we've seen, I believe it's the second slowest track in the game at 110 BPM, just behind 4X Love Letter. It's also the single longest track in the game, so missing somewhere halfway through or past that through the track is just painful, because you have to go through from the checkpoints very long. But especially in the speed trials, you have to start from the very beginning, because in those checkpoints don't exist. Oh, we have a little bit of time. I'm gonna do a quick read off of the sponsor info, or sponsor, charity info for this event, RTA In Japan. RTA In Japan is raising money for Doctors Without Borders. They provide impartial medical humanitarian assistance to the people who need it most. Doctors Without Borders cares for people affected by conflict, disease outbreaks, natural and human-made disasters, and exclusion from healthcare in more than 70 countries. Any money made from subscriptions and bit cheers to the RTA In Japan Twitch channel, not this SpeedGaming channel, but the RTA In Japan main channel, will be donated to Doctors Without Borders, and if you'd prefer, you can donate instead directly at donate.rtain.jp, donate.rtain.jp. Or type !donate in the RTA In Japan Twitch chat. Again, the RTA In Japan Twitch chat, not the SpeedGaming chat. These donations can also be put towards donation incentives for future runs that may be coming up in the rest of this event. Thank you for supporting Doctors Without Borders. Yeah, we get donations to Doctors Without Borders go the distance. We're coming up to the end of PAX here. And that's the end of that track. Again, we have to do a speed trial here. Speed trial. How fast do we go? 2.8 times. It's the first time in a while that we've seen this fast speed. So it's fast already. The camera's already falling behind. So you have to have it memorized. Apparently Akikisu Kugen's cleared this at 3.4 times speed. And how do you do that? Alright.
110 BPM, by the way. This song is originally, and at 2.8 times, that becomes 308. Even this song can go above that 300 BPM threshold in a speedrun. It's basically speedcore. And the rhythm's difficult, and there it is on distance, going near the end, and the longest song in the game. Failing there is going to send you back to the very beginning of the chart. Yeah, these mid spins. Sometimes they're put in annoying places, and you do have to hit them, so difficult in that way. These rhythms as well, definitely not easy. And we're into this part again, where we failed last time. This kind of helix pattern. The ribbon pattern is what they call it. Coming up on the end though. And mash at the end, very nice. And we're on to the last track, XRX Rose Garden by Rody Code. We see for the first time actually these 24ths, these little flags here. Let me turn that off real quick, got an alarm going off. We have the same rhythm repeating multiple times here, in these little flags, these 24th flags. They're 30-degree shapes, actually. And this is 140 BPM, so it's not too difficult, but still very fast. And in the fast rhythm than everything we've seen in the base game so far. And also, somewhat long track, only like halfway through at this point. Still half of the track left to go. Alright, and these offbeat climbs. Again, these 16ths as well, mixed in with those 24ths. Alright. And this is the last track, we just have to do the speed trial, so we're pretty good on pace. Should be done by around 55, which is just about where we want to be in terms of estimate. Yep, onto the XRX speed trial. 140 BPM at 2.3 times speed. It is getting past that 300 BPM threshold. I believe every single speed trial so far has been at least 300 BPM, 322 here. And with these 24th notes as well, you're going to be having to use that 3-finger method here. 3-finger method for rolling these notes is what it's called. I just thought of that. You do have to get them all in one fell swoop to actually hit them. Okay, we should be coming up on the end pretty soon here. We should be coming up on time. Time is as soon as we hit the last note on the track. And time. That is GG. 52:53 is the final time. GG's on Kikizu again, and GG to the commentator Iwanan as well.
いできました。やーそうですね、本当に。いや、素晴らしい走りでした。いやー、ございます。結構いろいろ Yeah, 52, あったん 53. ですけど。じゃあ、ア Time. キさん、感想した感想の方、よろしくお願いします。はい。感想した感想ですが、まあやっぱ、この Listening, ゲームスピード listening 上げ to る them とやばいで real すね。 quick. いや、間違いないですね。Yeah. 本当にそう As で a 特にめちゃくちゃ速いところと as か a その実はもう最初この kind チャ of ート like 決めたの決定した時とか in the 1 interview. の X とか10回とか20回に1回通ればいいみたいな速度感だったんですけど、もう And he 慣れ was て saying, しまって this game is very difficult when you raise the speed, which we already know that. We just watched we just watched a runner play songs at 600 BPM or higher. 53分だったんで、それを安定的に超えられるっていうのはすごく良かったと思います。With that 4 times speed and tons of 3 times speed, 2.5, 2.3, 2.8, we still clear it in under an hour, 今のさんも playing a total of, まあ I believe, まあ 19 とりあえずなんか tracks. 宣伝することとかあれば、キスさんどうぞ。そうですね。はい。Yeah, ちょっと途中で話しちゃったんですが、こちら if you found this interesting, Dance of Fire and Ice, usually you don't go that fast. Usually it's a rhythm game. Usually it's actually understandable, especially if you keep going through the levels as like in order from and not start at options or One Forgotten Night. Start with 1x, 2x, 3x, and so on. Go through the tutorials as well. Very fun rhythm game. One of my favorite rhythm games, I think. It's on itch.io from 7-Beat Games for $3.99. It's on Steam usually for $5.99, and that extra $2 gets you Steam Workshop access with access to with thousands of custom tracks, which go far beyond the difficulty of these original tracks. Right now, it's on sale on Steam during the winter sale for $4.49, 25% off. For only basically 50 cents, you get that Steam Workshop access. So get it now while it's cheap. And as well, the Neo Cosmos DLC, which adds another 5 tracks and more things that you can do. That's also on sale for $4.49 as well. So if you like rhythm games, consider picking up Adify, Dance of Fire and Ice on Steam and itch.io. Recommend getting the Steam version just for the workshop access. このぐらいで今後のリズムゲームの時間は終了となります。皆さんありがとうございました。 And that's just about it. If you want to follow Akikisu Kugen, exclamation point R should bring up the runner and his Twitch link. If you want to follow me, hi, I'm Sawayoshi. Do a quick intro again. Usually I speedrun Hollow Knight among other games, or streaming other casual playthroughs as well. If you want to drop a follow and catch my future streams, feel free to do that. And thank you for that exclamation point C command. And yeah, I believe from me that's about it. This was Dance of Fire and Ice, 100% 80% by Akikisu Kugen, commentated on the English restream by Sawayoshi. Up next is Resident Evil 5, a new game normal co-op. We have a co-op run with Zin and Oil King. And that's going to be commentated on the restream by Metroid Master. So stick around, we still have more on this restream block, and that's going to be all from me for this event. And I hope you all enjoy the rest of RTA in Japan.